Mae gan bob parc cenedlaethol restr sy'n diffinio'n glir i'r rhinweddau arbennig. Maen nhw'n nodi beth sy'n gwneud yr ardal yn arbennig ac yn unigryw. Y cyfuniad yma o rhinweddau arbennig sydd wrth wraidd ei dynodi'n barc cenedlaethol. Mae gan Eryri 9 rhinwedd arbennig. Tirwedd ac ardaloedd arfordirol amrywiol o'r môr i'r mynydd, dyffrynoedd ac ardaloedd glan y môr hardd sydd heb ei difetha. Ychydig iawn o lefydd sy'n yna yn y byd lle mae'n bosib profi pob un o'r amgylcheddau hyn mor agos i'w gilydd. A robust sense of community identity and vitality combine to give a strong sense of place and belonging in our 24 small villages and 5 towns. Our communities have been moulded and shaped by their tough and beautiful environment. Mae bywogrwydd y Gymraeg fwyaf amlwg yn Eryri gymaint dyma'r iaith o ddewis mewn nifer o amgylchiadau cymdeithasol a phroffesiynol. Mae'n amlwg mewn enwau llefydd, bywyd gwyllt a hanes yr ardal. Snowdonia has inspired some of the nation's most notable culture, folklore, art, literature and music. A strong, thriving influence which continues across all creative pursuits to the present day. Mae llenyddwch yn dal i fodoli mewn sawl rhan o Eryri, yn ystod y dydd yn ein mynyddoedd mawr anghysbell a garw, ac yn ystod y nos o dan yr awyr dywyll enfawr ysbrydoledig. Mae Eryri yn cynnig y ddihangfa berffaith, lleau anadlu ac adfer. Here there are extensive opportunities for recreation, leisure and learning for people of all ages and abilities. The breadth of potential opportunities to get outside and active in Snowdonia is endless. Mae gweithgarwch pobl dros y canrifoedd wedi sernio tirlun gwledig a threfol Eryri. Mae ein pensaerniaeth gynhenid yn ein hamlygu ni. Mae digwyddiadau hanesyddol, ffyrdd o fyw, traddodiadau a chredoa yn cael eu hymgorffori yn ein henebion, safleoedd ac adeiladau, ym mhatryma aneddiadau a cheia ac mewn enwau llefydd. Snowdonia is a complex story of colliding continents, volcanoes, mountain building, changing sea levels and glaciations that were involved in creating the area. A varied landscape composed of mountain peaks and ridges, deep valleys and moorland plateau, which has influenced the disciplines of geology and geography internationally. Mae 17 gwarchodfa natur genedlaethol yn Eryri a 56 safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Prawf o faia amrywiaeth aruthrol sy'n cael ei adlewyrchu yn y tirwedd amrywiol. Mae cyfoeth y planhigion ac anifeiliaid yn greiddiol i hanes, diwylliant, iaith, economi a lles parhaus pawb. These 9 special qualities help us understand what needs to be protected and enhanced here. They define what gives this area its unique sense of place. We are all working together to look after and improve these precious things that keep Eryri exceptional.